Les 6 meilleurs produits de clavier ACO. Je suis très satisfait de mon clavier ACO ACR 61. La taille compacte est parfaite pour mon bureau et les touches mécaniques sont très agréables à utiliser. L'acrylique case donne un look unique au clavier et les lumières RGB sont vraiment belles. J'apprécie également la possibilité d'interchanger les touches et de les programmer selon mes besoins. Le câble USB-C spiralé est également un plus. Je recommande vivement ce clavier pour les gamers et les utilisateurs de PC en général. Je suis vraiment impressionné par le clavier gaming mécanique ACO 3087 bytes plus RGB que j'ai acheté récemment. Les commutateurs Jelly Rose et Nero Oro sont vraiment agréables à utiliser, et ils sont parfaitement adaptés pour les jeux vidéo. Le clavier a un design élégant avec des touches PBT double shot. J'apprécie également les programmes macro personnalisables et la fonction de rétroéclairage RGB. Le clavier est facile à connecter grâce aux options BT5. 0,2.4 GHz Type C globalement, c'est un excellent choix pour les passionnés de jeux vidéo. Je recommande vivement ce clavier gaming. J'ai eu une expérience incroyable avec le clavier gaming mécanique ACO 3084 bytes RGB. J'aime les touches linéaires et les touches PBT double shot qui ajoutent une sensation confortable et très satisfaisante en tapant. J'apprécie également la possibilité de programmer des macros et de changer la couleur de mon clavier avec les LED RGB. Le Bluetooth 5.0 et la connexion 2.4 GHz sont également des fonctionnalités très utiles. Globalement, un excellent clavier pour les jeux PC. Je viens de recevoir mon tout nouvel EpoMaker TH66 ISO Layout 65% et je suis ravi. La qualité de ce clavier de jeu mécanique est excellente et les touches MD à PBT sont très agréables à utiliser. En plus, il est facile à installer grâce à sa fonctionnalité hot swappable et offre une longue durée de batterie grâce à sa batterie de 2200 mAh. Le contrôle est également très simple à utiliser grâce à la commande par bouton pour MacWin. Je le recommande vivement. Je suis très satisfait de mon nouveau clavier gaming mécanique ACO Tokyo 3068 bytes plus RGB. La variété des modes de connexion, BT5, 0,2.4 GHz Type C, est très pratique pour tous mes appareils, et les touches de commutation linéaire offrent une expérience de frappe silencieuse et efficace. Les touches PBT Die Sub sont de haute qualité et résistantes à l'usure, et la possibilité de personnaliser les macros a beaucoup amélioré mon expérience de jeu. Je recommande fortement ce clavier pour tous les joueurs passionnés à la recherche d'un excellent clavier gaming. J'ai récemment acheté le clavier mécanique de jeu EpoMaker ACO ACR Pro 75S Blackpink 81 Keys Gasket Mount Hot Swappable Wired. Avec son design élégant et ses touches personnalisables, il est parfait pour les jeux vidéo ainsi que pour une utilisation quotidienne sur mon PC. Le montage de la plaque en PC, la mousse Poron Eva ainsi que le boîtier en acrylique CNC contribuent à sa durabilité et à son confort d'utilisation. Les stabilisateurs prélubrifiés améliorent également la sensation de frappe. Je recommande fortement ce clavier pour tous les amateurs de jeux vidéo, et pour ceux qui recherchent une meilleure expérience de frappe. N'oubliez pas que vous trouverez de plus amples informations et des liens vers les produits dans la description de la vidéo. Rendez-vous dans la prochaine vidéo.